Coloca el centro del pétalo 2. Pega sus puntas hacia arriba. Necesitamos cinta satinada de tonalidad color perla claro, tijera, encendedor, brocheta, pistola para aplicar silicona. Corta 7 piezas con esta medida. Sella los bordes con el fuego del encendedor. Y con el color del plumón que desees, pásale en el borde de esta manera. Gira el trabajo y por el lado opaco de la cinta, dobla una punta hacia el centro, sin llegar al borde. Aplica silicona. Dobla la otra punta del mismo lado, hacia el centro, y pegar. Dobla la punta del otro extremo de la cinta hacia el centro, sin llegar al borde. Aplica silicona. Dobla la otra punta del mismo lado hacia el centro y pegar. En total son 7 pétalos. Separa un grupo de 2 y de 5 pétalos. Del grupo de 5 pétalos, toma un pétalo. Aplica una gota de silicona en el centro, muy pegado al borde. Dobla en 2 y presionar esa punta para que pegue bien. Del grupo de 2, toma un pétalo. E introduce la brocheta en uno de los lados. Aplica silicona. Acomodas y presionas. Gira el trabajo. En la parte satinada, aplica un hilo de silicona. Y enrolla. Observa que la punta debe acabar hacia arriba. Toma el segundo pétalo. Aplica 3 gotas de silicona en su parte satinada. Y donde acabó de enrollar el pétalo 1, coloca el centro del pétalo 2. Pega sus puntas hacia arriba. El pétalo 3, pegar al frente del pétalo 2. El pétalo 4, pegar en el borde donde acabó el pétalo 3.
el pétalo 5, pegar en el borde del pétalo 4. Desde aquí se pega un poco más abajo de los demás pétalos. El pétalo 6, pegar en el borde del pétalo 5. El pétalo 7, pegar en el borde del pétalo 6. Y así queda finalmente la rosita de 7 pétalos. Por favor, si te gustó el video, apóyame con un like, comparte, comenta y suscríbete. ¡Hasta la próxima!